Ya şu trafik kurallarını öğrenseniz mi artık arkadaşlar ya? Adam girdiği döner kavşağın geçiş sıralamasından bir haber ya. Gerçi insanlar yol vermiyor diye de olabilir ama 2 adım ötede yaya geçidi var. Çapraz çapraz geçiyor. Evet, herkese merhabalar. Maalesef mikrofonu alamadım. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama umarım duyabiliyorsunuzdur. Biraz yüksek sesle konuşmaya çalışacağım. Emniyetin Yunus polisleri için açtığı antrenman alanına davet edildik. Yunus arkadaşlarımızla beraber emniyetin eğitmenleri gözetiminde eğer mümkün olursa biz de parkuru yapmak üzere gidiyoruz arkadaşlar. Oluşamadım artık. Evet, kavuşuyoruz. Bizi de benim. O telefonu kapatsam da aydına baksam. Ne diyorum? Bu arkadaşın sağına geçseydik şimdi kafamıza yediydik. Çocukları kırmamak lazım. Ara gazeteciler verdik kardeşim, çocukları kırmamak lazım. Abi lütfen karşılığını değil misin ya? Allah'ım terminal al. Hadi baktırmış şeydir. Emniyetimizin Yunus polisleri için hazırladığı eğitim parkuruna geldik. Sağ olsun Yunus arkadaşlar davet ettiler. Ülkemizdeki trafik sağdan akar. Sağdan sola doğru. Doğru mu? O yüzden ilk sağdan başlayacağız. İnsan beynine bir sinyal gönderiyoruz. Bu sinyalde ne? Benim motosikletimin geçeceği kadar mesafeyi ayarlamam. Nedir bu? Ben bu istasyonda, bu parkurda, bu dubanın dibine çok girersem daha fazla açılacağım. Motosikletlerimizin kabiliyeti, sınırı, şase uzunluğu yani kadro uzunluğu buna müsaade etmez. Bir tanesini kaçırdığımda birisiyle yoluyla çiçek gibi daha fazla böyle ağaç dalları gibi açılıp ortalarda bir istasyon atlamak zorunda kalacağız. Motosikletimizin ideal duruşu burası. Baskı tekniği vardı ya. Sol tarafa baskıyı verdik. Sol tarafa baskıyı vereceğim nokta buralar. Neden? Ben içerisine girmeye başladığımda baskıyı verirsem bir de ayağımda ayak pegindeyken baskıyı başladığımda motosiklet yaklaşık 1 saniye civarında artı eksi. Yani bu 0.75 salise de olabilir. 1.5 saniye de olabilir. 1.5 saniye sonra tepki verecek motosiklet. Yani bir tık daha erken baskıya başlamalıyız. Biz bu bir tık öncesinden başladığımızda motosikletin geçeceği nokta burası. Lastiğimin bakacağı nokta tam çaprazı aslında. Orada da ne yapıyorduk? Tekrardan diğer tarafa baskı. Diğer tarafa baskı. Daha sonra bunun bir
püf noktası var. Doğru oturuş pozisyonu. Herkese çıkarken tekrardan bakalım. Doğru oturuş pozisyondayken yapmanızı tavsiye ediyoruz. Alışkanlıklarınız varsa hemen burada yanlış oturuş pozisyonunuz varsa onu da hemen düzeltelim. Sizlere hemen gösterelim. Hocam. Evet, burada dar bir parkur var. Sen merak et. Burada ayak değdi mesela, olmadı. Ayak değince de rahatladım. Demek ki buraya şuradan gireceğim abi. Ta buradan geleceğim, buradan gideceğim. Anlaşıldı. Bu parkuru evet test edeceksin, geleceksin sürekli. Mesela buraya gelip de şuradan ta şuraya kadar verip buradan içeri kapansam dönerim mesela. Şuradan döndüğüm için dönemiyorum. Skuturla yaparım burayı. Skuturla çok rahat yaparsın. Ben burayı ayakta dönebilirim muhtemelen. Olur. Ama şimdi dedi ya hani oturarak baskıyla yapalım diye, onu denemeye çalışıyorum. Yoksa ayakta burayı dönerim ben. Yani enduro tarzında bura rahat dönülür. Abi motorun şeyle de alakalı. Yok, onunla da dönersin abi. Yok, dönersin, onunla da dönersin. Alışman lazım sadece. Bak, Daha iyiydi. bu sefer döndüm. Ama nasıl döndüm ben sürekli şey. Yarım debriyaj. Orada Ara gaz ara gaz. komutanım, görüşürüz. Emniyetin parkurundan ayrılıyoruz. Biraz teori eğitim, biraz parkur eğitimi. Zorlayıcı değildi ama kendimizi denemiş olduk. Motorumuzu denemiş olduk. Bu parkurda motorumuz nasıl olur? Ne tepki verir, ona bakmış olduk. Bir iki gün daha devam ettik. Katılmaya devam ederim muhtemelen. Evet, her tipte motor var. Bu her tipte motor aynı parkuru dönmeye çalışıyor. Tabii endurolar biraz daha avantajlı. Süper sport makineler biraz daha dezavantajlı.
Çok gaza getiriyor ya. Bu kadar gaza getirilmez ya. Adamın motoru bir de. Hadi ya. Güzel. Güzel. O yüzden istop ediyor zaten. Oğlum yapma. Amına koydum benzini para. Olsan, olsan. Yapmasana. Eğlenceli arkadaşlar. Bir tanesi biraz fazla açtı, gaza getirdi bizi ama. Sağ olun. Ben yayalara yol veriyorsam yayalar da kendilerine kırmızı yandığında yaya geçtiğine atlamamalı arkadaş. Niye anlamak istemiyorlar bunu ya? Ya kaskın yok, ters yönde geliyorsun abi. Biri gelse vursa hem haksızsın hem ölmüş olacaksın yani.